Вай дуьнен чохь вовшийн сакхташ хьулдеш хилча, кхайкхош ца хилча, тахана ма кхайкхадара, ва хьанех Ӏора воккхуш, ва хӀунех динарг Ӏора воккхуш, хабар дуьйцу, къамел до. Соьгахь хила йиш йолуш долу, соьгахь долуш долу, масала, къинош ас хьаха а ца до. Со иштта ву шуна. Далла хууш ду, со иштта вуй. Айса динарг гуш ца доккху ас, наханиг гучудоккхуш хазахета суна. Иза бусулба нахехь хила там боцуш, бегӀийла доцуш, хаза доцуш гӀиллакх ду. Цхьа а Ӏора а ма ваккха, гучу а ма ваккха. Вай дуьнен чу вовшийн хьулдаре терра, хьадисехь ма-дарра, Дала къематдийнахь хьулдийр ду вай. ЮьхьӀаьржа хӀиттор дац, гучудохур дац, Ӏора дохур дац, гучувоккхур вац бохург ду и. Ӏора воккхур вац. Вай дуьнен чу хьул ца дича, ваьш гингинарг наха сакхт, гӀалат, массо а хӀума дӀадуьйцуш вай кхайкхош хилчи, Далла ца луушехь а уьш кхайкхо вай, тӀаккха къематдийнахь Дала вай хьулдийр дац. Иза хьадисехь деана ду. «Ман сатара муъминан» ду иза, я муслиман ду, дага ца догӀу суна, «сатарахуллаху», дуьнен чохь муъмин стаг хьулвича, АллахӀа иза хьулвийр ву. Доккха хӀума ду и. Вай даха дезаш йолу меттиг вай йицъян ца еза, вовшашца оццул совдовла а ца деза вай, оьхьаздовла а ца деза вай, вайна хӀунда девлла вовшийн совнах? Куйна кӀел дохкал бен вай да а дац, кӀезиг бен. Вай вовшийн пусар дан дезаш ма ду. Цхьаъ висна бусулба стаг дийна висар, могуш висар, къа доцуш висар, хьулвар, цуьнгара даьлла гӀалат нахана ца кхайкхош цӀена висар, и Ӏалашо хила езаш ю бусулба стеган. Вай дуккха а делхьара, дагардина ца валлал, тӀаккха-м вай вовшийн совдевлла эр дара, я довла йиш ю эр дара. Цундела вай дукха долу дела кхайкхадо дош ца хета, цхьаъ дӀаваьккхичий, вийчий, кӀел вахийтичий, юьхьӀаьржа хӀоттийчий, кхин биснарш бу шорта вайна эшахь, бохуш, ойла хир яра стеган. И ойла хила агӀо ма яц вай, вай хӀунда кхайкхадо вовшийн? Дала кхетам лойла вайна, Дала Ӏилма лойла вайна, Дала оцу Ӏилманца Ӏамал яр лойла вайна. Вай мел дукха дешчий пайда бац, вай мел дукха дешчий пайда бац, вай мутаӀеламаш мел дукха хилча, Ӏеламнах мел дукха хилчий пайда бац, оцу Ӏилмано бохург вай деш, цо бохург лардеш вай ца хилча. Вай хьанна дешна и тӀаккха? Хьанех дешна стаг ву алийта дешна вай? Цуьнан хӀун мах бу? И аьлча вайна хӀун тӀекхеташ ду, хӀун са йолу вайна? Дуьнен чу хилуш болу юьхькӀам хьалха хӀунда баьккхина вай, эхартахь хуьлуш йолчу юьхьӀаьржонал? Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. Хьан доьзал муха бу аьлча, цхьамма аьлла боху, лулахошна ма-беззара бу аьлла. Иштта ма хуьлий вай, бусулба вежарий, бусулба йижарий, дуьне мел ду, даьржина ду вай массо а маьӀӀехь. Махкахой ма хуьлий вай, лулахой боьлучу хьолехь, лулахой боьлучу куьцахь ма хуьлий вай.